Kantong di kantong gede udah ditiup. Aduh, asik, mantep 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 mantep. Aduh, kita mau bawa kemana nih? Seru. Waduh teman-teman, seru nih kali ini ya. Waduh. Ya, ayo kita jalan yuk. Asik, karena punya balon banyak nih. Kita main tuh balon banyak tuh. Waduh, ada si penjaga Squid Game lagi tidur ya. Wah. Wah teman-teman, yuk kita godain yuk penjaga Squid Game pakai balon. Ya, wah, waduh, wah, ada badut, badut, lu wah punya balon banyak itu. Ya, minta ya. Waduh, iya, lalu bener-bener nih, coba nih, itu yang itu tuh, itu yang warna merah. Ya banyak, kamu juga punya banyak nih. Wah, gue pinjam pindah lah, gimana sih? Ya, yuk kita main yuk, ayo. Ya tapi ini yang udah ditiup jangan lah. Aduh, gue pinjam nih. Tuh kan, gue kata juga apa tuh ya. Ayo, ya asik. Aduh, lah, oh Squid Game, lu gimana sih lu? Waduh, wah gue ngeri nih, diambil nih. Gue mau minggir-minggir dulu. Ah, lu kan curang lu. Aduh, awal lu jangan jagain. Oh, lu mah temen lu aja lu jagain lu. Ondel-ondel lu. Ya kagak, udah gue mau ngambilin ini. Tuh kan, ya. Gue kata jaga apa deh nih. Nah, awas nih. Nih, kan lu mah begitu sama temen. Ini nih, sini satu kogak. Ah, kogak. Di sini nih. Nih, nah gua kasih tahu yang mana. Ini yang ini lu ambil yang ini. Nih kan. Tuh, gua kata juga ah jangan ah, lu mau bercanda aja sama gua nih. Nih, oh enggak. Tuh gua pindah tuh yang satu yang merah. Ya, elah. Nih, kena mati. Beli kita masih punya banyak nih. Ya, gimana sih ceritanya nih tuh kan tuh. Nih kita kasih nih. Ya, badut ya. Yang mana kek? Nggak apa-apa udah. Tuh kan nih. Nih yang ini nih. Tuh. Lah yang mana sih? Lah, ya udah. Nah, lah bagaimana? Di sini ya. Tuh. Wah, dipecahin. Ya, terus sorry. Lah, ada girang. Ya, cari mana? Ada. Ya. Tadi jam.